إيه يا سا مساء النوي مساء مساء النوي مثلاً دونك دونك مثلا فوالا عندكم سيتي عملا ان جمعة كينا عندها غتسولا يورقا زام زوارو ما سازو هنا تقاسي ايكلان نسا ذا قارو لا كادياش انا غادنيني ثموقنين نزافن بومدان تمر تقبيليت السينيور ان سوي سيكي ما سازو هنا تقاسي الزول الزول في الاول الزول في الاول ثميرث يمي دارا ميثي غارين انتم وقين تقبيليت نزال فان بومدان اشكو وسناكي ثنا لا يضروا الفطل افي قبيليا افي يتسوحكم سلموث ان 2023 نكنين النوم يقبيلين نوم من سلي كوندوناسيون مور سلي ماساكر تبدات 62 ذا شو كان أساقي 2023 ذق مضال لا مرت ضري ثقي حكمن الموت في 38 قمذانن الطاس ذي كسن وحضرنا لما قضي ثواغي ثني إقدران ذي الأربعة سي سكون أبل دي بروسي بوليتيك باسكو ماشي تغذمث للجزائر يحكمن أفراشاقي ذا فون للجزائر يحكمن أفراشاقي Comme il n'y a pas de justice, c'est le pouvoir algérien qui a condamné, qui a monté un dossier de toutes pièces. Akin, Asninin, Idzairien, Athanik Veilien, Nran, Adzairien, Idirohen, Athniaewen, et Waknat Sintimus, le film. Donc, nous connaissons, Smokin Takveilit Nizafan Bundan, Adninin, Yelak Veilien, Yelthak Veilit Iksanisor. فايل النار افثن كيف النار افيد النار الى قثن بالدف ارثما قمدو كلاكين اين يضرون ذلاجف دون لو موند اونتي اون جامي في سا لا تلفيديو يدي سناثن امي اقشي شاكين في لاستالويف نغانت داخل فورغون لا بوليس داخل لا كور دي كوميساريا يمذانن النيل ولا شيثن ذي البروسي جبذنت إقبالية 110 ديك السن جبذنت نيد لقضنت نيد علي اون افي توت ان فيلم اي فوالا دي كونداناسيون ا مور اي نات ذاك كوني لي كونداناسيون ا مور تبدا تسيماسين وهارون ريم دو كاليس نسنيثت ميثاكي فغند عيناني ار اللعيب نو كوني سي قبايلين مون في الدارا ارثما باثمثنا احسوكن أمثلة نجحا هذه من ربي فدرتي وخامي إثورة قروي أساقي ذنك أساقي 38 أقي أسكاذ كنوين أسكاذ نكونين ريفيون نو أثقمات بغير أدر نور ذاكن البروسي أقي سن بروسي بوليتيك نرفيد ذا شو ماشي ذا موسو انت مون انت نان وفراني مان نغ لا كابيلي كي سيبلي تامور ثقفيليث يفغان اذرنا في الشرير لا متر ا جنو نكوني ثوران كينيو مولا شو غيليف او انت دراغ اثمتنا كينا اسمون بثمتنا كينا اشكونو ثنين ذي زمال اريقي من ذيك مزروي مولا شغي لي فاط فشطع الوقت ما ثني تغرغوك عشير عمر عليان محمد خصي زرين عشير عمر
Alian Mohamed, Belabassi Axel, Benyoub Majid, Bouzar Ali, Shallah Farhath, Shaibi Mohamed Damzian, Drissi Yassine, Doukani Ilyas, Farhath Farhath, Farhath Mehni, Gdash Youssef, Hamash Belaid, Hajali Belkassem, Hajali Youva Hakim, Hajaz Azouaou, Haddad Amran, Hamitouch Lahsen, Itim Mourad. Itim Mourad, Kras Hamed, Laskrim Mohamed, Dil Vachouch, Maloum Lounis, Mazari Chavan, Mejbar Ramadan, Marwan Nabila, Mustafaoui Chaban, Moualek Mohamed Ouvlaïd, Moulhsen Faraj, Moulhsen Moukran, Nakish Omar, Ouvlaïd Amar, Ouvlaïd Amar, Wardi Idir, Rachid Daïdder, Sadawi Sadadou Saïd, Sadawi Mahrez, Sayoud Hassan, Trish Tayev, Yaisin Aziz, Zetri Arilès, Zien Saïd, Zin Gaya. Atan Mirf, Moula Chourilif, Atfkum, Douz Mafous, Afizou Malagi. Oui, ils sont condamnés à mort. Il a parlé de son, oui, a fait qu'il soit hakem, a chérini ce question, a chérini ce question de Hamayen. Ou qui va le faire vers Khan, s'il vous plaît, moi le chorilif, a fous la seule. Tenez. إيه بثنى مرتب قرأت مسألة زواج طن كل اللي يرجعن وطن كل اللي ترخالات أعرف فق بعديه دي عرفت سقارو أدينا ثنى مرتب قرأ حد خست سوا ضري مو قصيح سوا ما تين تين قلنا الفرح وين أغش وقت اسم الله اسم الله أنا أبدا كي قام الغطر في قلنا فتمت النا ذي ثمانية وثلاثين سن عندها يحكم من فلسن سلب ذا أدان كن كمل نسولد إيه وذا يعرف ذا مسلايا دارت سولا إمس أثمان بن سلم تزرم ذا شو إلان ذا مستان ذا نتا إقلان وسي يثمقنا يجي إقلان الزرفان نتمر تقبيليث أدي راغو سي ثغري إيوا تمثلنا في ستمثيل وإذا كيفغان أديرين ذا ذي لاكادياش ناغ لا ليك دي دروا كبيل دي دروا دلوم أثقارفن أرو تمثلنا إقلان كينا ذي الستوند أسني أكوني نثل مرث الأول أتساولا دونك كيما ساعتمان Donc, actuellement, comme tout le monde le sait ici, nous avons plus de 38 condamnés à mort actuellement en Kabylie. Et comme ça, ça va? Plus de 38 condamnés à mort en Kabylie. Il faut savoir que ce chiffre, c'est seulement ceux qui ont été attrapés et détenus dans les prisons algériennes. Il y a ceux qui ont réussi à fuir et se réfugier en Europe. Parce que le nombre d'accusés dans le dossier, il est de plus de 100 accusés dans le dossier. Donc je vous laisse imaginer la catastrophe. Et je tiens à dire que ce dossier n'est qu'un dossier parmi, et je pèse mes mots, parmi des milliers d'autres dossiers qui sont ficelés, fabriqués par les services de renseignement algériens contre des citoyens kabyles. Je pèse mes mots, des milliers de dossiers. Parce que il y a d'autres citoyens kabyles qui vivent dans d'autres pays, et qui ont des dossiers
ils ne le savent même pas. Plusieurs témoignages avérés, vérifiés, attestent que des citoyens kabyles, dès leur entrée dans le territoire algérien à l'aéroport, ils sont arrêtés. Et on n'entend pas parler. Pourquoi ? Parce qu'il y a une chape de plomb, c'est la terreur. Le gouvernement algérien, depuis 2019, a décidé clairement de mener une campagne raciste d'apartheid contre la région de la Kabylie, que je considère comme un pays. Cette campagne a été décidée dans les bureaux de l'état-major de l'armée algérienne, à leur tête Gaït Salah, Bounouira, Wassini et d'autres. C'est des généraux haut classés et haut rang dans l'armée algérienne qui ont pris la décision d'en finir une bonne fois pour toutes pour reprendre leur déclaration Ma'ahad al-Jihad. Cette région, on doit en terminer. Ils ont lancé leur campagne en utilisant les moyens du ministère de la Défense algérien, en les donnant à des courants politiques, racistes, islamistes, ouvertement anti-kabyles. Frères musulmans aussi, puisqu'ils financent Hamas. Islamistes. Il faut le préciser. Rajouter à cela, si on va faire un petit peu la chronologie des événements, la députée Naïma Salhi, qui était députée au sein de l'Assemblée populaire nationale algérienne, a déclaré en ces termes, dixit, nous devons déclarer un embargo contre la Kabylie. Nous devons interdire à nos enfants d'apprendre la langue berbère. Et si ma fille va apprendre la langue berbère, je vais l'assassiner. Ça, c'est des déclarations d'une députée, d'un député algérien. Une plainte a été déposée par des citoyens contre ces déclarations qui sont avérées, assumées, publiées sur les réseaux internet, dans les chaînes de télévision et par tous les moyens. À ce jour, ce député n'a pas été condamné par un jugement définitif. La procédure a traîné pendant des mois et des années. Et à ce jour, rien n'a été fait contre cette personne. Un haut responsable d'un parti agréé, en l'occurrence Mokri, chef d'un parti islamiste algérien, a déclaré dans une conférence de presse ceci, dixit, il faut changer le lieu de la capitale Alger, parce que Alger est proche de la Kabylie, et cette Kabylie, c'est une région laïque, ça influence les décisions du pays, nous devons changer la capitale. Alger, c'est Kabylie déjà. Je vous laisse imaginer, si ici en France, un politicien va déclarer que nous devons changer la capitale Paris parce qu'elle est proche de certaines régions ou certains départements, quelle serait la réaction de la classe politique française et internationale? Quelle serait la réaction des peuples du monde entier? C'est ça ce qu'on appelle les deux poids deux mesures. C'est ce qu'on appelle les deux poids deux mesures. Actuellement, ici sur le territoire français, l'un des meneurs de cette campagne anti-kabyle, qui était déjà fonctionnaire du centre culturel français dans un pays au Moyen-Orient, vit à ce jour ici dans le territoire français. Quant à ce que la morale va agir. Donc, ce dossier des condamnés à mort de Larvana Tiratel, ce n'est qu'un élément dans cette chronologie d'événements qui ne va pas s'arrêter contre les Kabyles et contre la Kabylie. Si certaines familles de détenus pensent qu'en donnant des concessions, qu'en faisant des déclarations, qu'en niant leurs frères qui se battent pour leurs sœurs et pour leurs fils, vont permettre à leurs enfants de voir la liberté, en réalité, ce qu'ils vont faire, c'est juste de faire un échange d'otages, en libérant les uns, en condamnant les autres. Et ça, c'est immoral. Le témoin qui est devant vous, ainsi que peut-être la majorité d'entre vous, ne risque rien. Mais on a pris l'engagement moral que nous n'accepterons pas une telle situation.
Est-ce que c'est moral maintenant que d'autres vont se dire que les coupables sont ailleurs et ce n'est pas le gouvernement algérien, les autorités algériennes, les généraux algériens qui ont mené cette campagne? Je reviens à ce dossier des condamnés à mort. Ce dossier, je peux dire que c'est l'un des plus... C'est l'un des dossiers les plus injustes que j'ai pu lire dans ma carrière d'avocat. Actuellement, ce qu'on doit savoir, c'est qu'il y a des innocents qui ont été condamnés à mort en appel. Certains ne mesurent pas la gravité des faits. Ils ont été condamnés à mort en appel. Est-ce qu'il y a des personnes dans la communauté internationale, les organisations des droits de l'homme, qui peuvent comprendre la gravité de ce qui se passe? Condamnés à mort! Le monde est lâche. C'est un monde des lâches. Dans un procès, on appelle. La Cour suprême ne regarde que dans l'application de la loi et ne regarde pas dans le fond. Sans une décision politique, ces personnes ne seront pas libérées et probablement seront condamnées à mort. La condamnation à mort en Algérie est arrêtée par un moratoire car il y a une pression internationale sur l'Algérie de ne pas appliquer la peine de mort et ce depuis les années 90. La gravité, si demain les équilibres géopolitiques vont changer, si demain cette pression va s'estomper, l'application de la peine de mort, on la verra au grand jour sur trop de tuis de nos concitoyens et en plus des innocents. Ce n'est plus un jeu, il y a des vies humaines en jeu. Et on ne doit pas prendre ça à la légère. Un deuxième élément. L'affaire donc a été. Si je tarde, il faut me le dire. Hein. Mais c'est le cœur qui parle. Donc cette affaire remonte exactement le 10-11 août 2021. Une grosse affaire d'assassinat. Le gouvernement algérien déclare que des Kabyles, en collaboration avec l'État d'Israël et l'État du Maroc, ont déclenché les feux de forêt. Sont accusés. Il y a des citoyens accusés, ils vivaient au Canada. D'autres, ils étaient ici en France. D'autres, c'est des amis que je connais très bien. Ils étaient un peu partout en Algérie. Mais, il faut savoir que le rapport d'enquête, je l'ai eu il y a 2 semaines. Il a été finalisé 10 jours après. La seule conclusion, c'est que la liste des condamnés était déjà prête. Il est impossible que dans un tel dossier, avec la gravité des faits, le dossier d'enquête préliminaire de la police judiciaire soit prêt 10 jours après. C'est de l'impossible. Sauf s'ils ont un don divin, et bien à ce moment-là, on demande bien de le voir. Cela prouve qu'aucune procédure n'a été respectée. Les détenus ont été torturés pour dénoncer et avouer que d'autres ont réellement participé à ce complot contre l'État. Malgré la torture, aucun n'a déclaré qu'un tel ou un tel a participé dans un assassinat ou dans les feux de forêt qui ont touché la capitale. Malgré la torture. Ils les ont torturés à Alger, centre, pour déclarer que leurs avocats et certains avocats recevaient de l'argent de l'étranger pour pouvoir les évincer et les condamner. Ça, c'est immoral. C'est injuste et on ne peut pas ne pas en parler. Aujourd'hui aussi, quand on voit le procès, en première instance et en appel, le procès au maximum, je parle des débats,
les débats. C'est ce qui est le plus important. Je ne parle pas quand le parquet va présenter les fesses à plaidoirie, quand, par exemple, le greffier va lire le rapport. Non, je parle des débats. N'ont pas pris plus de 3 jours. Et quand je dis 3 jours, il faut enlever 8 heures de repos, de sommeil, 12 heures. Ça veut dire, en gros, le procès en matière de débat a pris 24 heures. Là où il y a plus de 50 condamnés à mort effectifs. Et plus de 100 accusés. 24 heures de débat. Alors que dans d'autres pays, pour de tels dossiers, ça prend des mois et des mois pour arriver à la vérité. Parce que là, il y a des accusations avec des condamnations à mort et à perpétuité. Un juge, c'est sa conviction qui le pousse à donner un jugement sur une vie humaine. Et derrière cette vie, il y a des fils, il y a des filles, il y a des parents, il y a une famille, il y a une dignité, il y a un village, il y a une réalité. Il y a une éthique. Et un juge, normalement, doit prendre le temps nécessaire pour comprendre, écouter, et ne pas se laisser emporter par des émotions, par la pression politique, par la peur, par la réalité sociale, par ce que le peuple veut. Non, un juge, il est là pour donner un jugement et rendre justice, et pas l'injustice. Il n'y a pas de justice. Mais il n'y a pas eu de conviction. C'est pour cela que les débats n'ont pas duré. Parce que la décision est déjà faite pour condamner ces gens, parce qu'ils sont kabyles, parce qu'ils sont innocents, et parce qu'ils ont eu le malheur de naître sous un régime oppresseur et qui ne veut pas les voir vivre en liberté et en dignité. Merci à vous. Il ne faut pas arrêter de lutter ni de se battre. Nous avons l'obligation morale et historique. Même si peut-être nous sommes une minorité rassemblée dans ce lieu, mais l'histoire va se souvenir de ceux qui ont eu le courage de se présenter, de dire la vérité, d'avoir le courage d'assumer leur position, quelles que soient les conséquences. Merci. شكرا للزمار أسنعود أنو ذفوس إما ساعة من بلسادم ونسعي بشارة بنادون كل يومي بون كيف تيتي بكورتيكي كيف تيتي دي دونك زران ديجا لا فونكسيون لزدام